Ég kann nú með sko Nei Kiss him Það Rakspiri Og þú varst að tala um að Gene Simmons sko lyktaði örugglega eins og svona kassi Já En Hann gerir það nú aldrei ekki Þetta bara miklu betri en ég nokkuð tíma þóra að vona Andraland Sýningar hefjast í maí